Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík januwari 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú cúrut mazé beci dheli dheli program onorá foijjonto foóñsai zeddúr fari. Cúrut óiye de ki hoilé, ziba Kiristanor fadar asé, íte dua goríbolla buli óre fottí zator re de asé dola gorí mojlis dakíbolla kiccú hotá banai. Zomintung Cemrenir mazé maramari óiye buli hoiyé. Miyaw Lainge Cainar razare hoiyé de, átiyar dódde, añáráre bagi ókkole mari faredde. Tui átiyar nodile mari nofarer. Illa illa kissú beci hot hot juab ókkol asé, ziyanot mazé niki beci zoruri. Ziba niki mistar de asé Clem Samson hoódde, ziba uggúa Kiristanor bekkún doóñr Bormat mazé asé de te. Iba duniyar Trump loi dá dol ói aiccé de uggúa endilla manúic, aró hoggúa manúic dol óiye de eçé híte yó dol óiye. Tóile te de asé fottí dórmolaré dhakiyóre, ze ze dórmot asé, dórmor doóñr ókkol ziín asé, iínor hotá manit fare koume, zar koume tar dórmo, zar dórmor doóñr uggúar hotá tará manit fare, kissú dua yó goró, ar kissú héndilla de asé kissú lekcar ókkoló do buli hoiyóre, te uggúa héndilla program goijjé, ya ki Rohingya ki dhakibó né? Buma Musulin ziín asé, ar héndilla Keme Musulin ziín asé, Musolmanor bútottu iínoré dhaibó diri, ítara kiccú gorédde héen óibo, lekin Rengunor mazé agagura soledde Arkani Taigar ókkol beci issá. Zomintung, Bomu Zomintung ede asé ekkán aziya hotá nelaiyé, Cemrenir mazé thaippu óiye buli hoi, maramari óiye buli hoiyóre. 150 zon maincé, korib hédun maincé lota, er hédun maincé, 100, 150 foijjonto maincé de asé, giyaré maijjé en hoódde. Militerire maijjé en hoódde. Yián Bomu Zomintunge hoódde hotá. Goto 2 din age, zettór mazé Cainar raza decót aiyér, hé ottór mazé beggún zar zar elakar bagi ókkole te te statement nelai nelai beggúne de asé larái nogoríbo, tíyai zaibó goi en hoiyé. Tíyai igara eribó, zetodin foijjonto de asé Cainar raza aiyóre firi nozagói, hetodin foijjonto. Héçe bútore mogor e bagiye mari diyé en hoór. E bagiye Cemrenir mazé uggúa gáñthire 150 zon foijjonto maincé zaiyóre taráre maijjé, manúic uggúa duk faiyé, uggúa moijjé, híkka tikka hoitó saddire, tóile ítara Cainar razare leiza nogoré en hoitó saddúa. Mani ki, Cainar razare leiza nogoré, ítara Cainar, ítara de asé kuzuli ókkol palimentottú mana goijjé de, eçé hóbordar, baáttu manúic aiyér, honó uggúa de asé endilla ciz da, giya de asé, eçé nuaiyé fán endilla hoiyóre mana gorí diyé, bondukor awaz de asé, no fán duniyar mazé mana gorí diyé. Lekin bekkúne mainné, híbaye Moge no mane en hoór. Tóile Cainar raza de aziya górot giyói, 19 tarík, tóile íte de giyói, híyar baade, híte zaibar agottí Min Aung Hlaing loiyóre hailla dol óiye de eçé kiccú hotá hoiyó. 33 cán de inde honó uggúa fail bodoille, ikkáttú ikká, ikkáttú ikká, uggúa bodoille, baki en górot goijjé de, video sáñte goijjé de agreement. Tóile ziba Min Aung Hlainge dol ói mottor foóila cúrot hoódde, torenti video ki, giyanoni ki nam hoó, mizail kini, dhoóñr dhoóñr bonduk kini, 107 inci ola bonduk. Mane, hé dur lamba lamba mizail ókkol kiniyóre Cainar toiyari buli hoói eçe leikká asé, Made in China hoói leikká asé, héndilla uggúa cis ókkol héndilla héndilla kiniyóre de asé, loiyóre tui doódde fadde, héndilla cis ín loiyóre añár decór mazé maredde, añáráre airport tiarport báñgi felaibólla hoóde ítara ín gorér, tui átiyar besor, haré hoódde Cainar Xi Jinping. Toi Cainar razare hoódde, lekin íte hoódde, añí honódin ekkán decóre nuksan goríbolla añí arekkán decóre átiyar no besi, bonduk no besi, arekkán decóre nuksan goríbolla buliyóre. honó lanakai afói ziín asé, honó bonduk dóijje de faáth ziín asé, iíne de asé añáre ki gorí nofaribó, añáre estemal gorí nofaribó, aññí ítarar muúntu estemal noóiyum. Aññí sób somoi tararé saf di rakí. Yar baade de asé, duní faáthor mazé tuáñraré milaibólla bóli aññí bicí kucíc gorí. Iín hoódde hone? Cainar razaye. Hoódde duní faáthor mazé ze faáth loiyóre, sorkar loiyóre bicí bazabazi óiye, toratori aññí mazóttu gúliyoré milaibólla kucíc gorí. Tóile milódde yían ói, goto hoóde, 16 taríkor din, 16 taríkor din, Cempenir mazé, giyan mane kempenir mazé, 16 taríkor din, hoóde 107 inci ola bonduk ziín faiyé, iíne hoóde, airport foijjonto lof faibó de, hé dur dur udda zaiyóre, hé siti yíanot ziyán airport asé, héçe foijjonto zaiyóre nuksan gorí faribó, pelin wagaira, manúic wagaira, ofis adalot, héçe foijjonto nuksan gorí faribó, eddur lamba lamba hoóde, dhoóñr dhoóñr mizail ókkol torinti besedde asé. Kiyá torinti baade ítara honó meçittí honó mikká bonduk nofá. Ar baáttu aiyé de héndilla bondukó nái, ar ziín aiyé híin tori antu híintu aiyé de héçe fade. Noóile ítara iín aner marer hontí bol hontú far. Tará uggúa héndilla giya dilo de diya bol hontú far. Ene, ui to hoódde, ók edde noók, lekin aññí nodi. Caina sorkare hoódde aññí nodi, lekin muúmikká aró bicí kucíc goríyum, ekkán foijjonto, ekkán sorkarore ekkán sorkare maribólla bóliyoré, ekkán foijjonto aññí ki nogoríyum, súri nodiyum. Tuáñrare maribólla bóliyoré bagiré bol nodiyum. Eén hoiyé. Tóile eçé Cainaye, Caina sorkare aiccé de yían bagi ókkolólla bála óiye bóliyoré táijje, hoóde añára duní fate tiní fateré milai dibo bóli, héen táijje. Suroré hoóde sur gor, girósoré hoóde hózar tákis. Tóile íba óilde bicí, céla buddi hoóde eré, suroré hoóde tui sur gor, girósoré hoóde tui hózar tákis, aijja sur gólibou, tui seton tákis. Duní zonoré hoói felaiyé hók hotá. Te yíaiyó Cainar sorkar aiyédde fathi ola ókkolólla bála óibo bóliyoré tará héndilla táijje fottí fathi ola ókkolé. Fathi ola hondin Bormar mein pointottí bodhar zará ziíne faiyé héçe de asé, taráttu faida óibo bóliyoré héen táijje. Mani ki añáráre milai dibou, añárálla ham gorér, ar añárálla ítarlla át asé, añáráre bútor gua bondukó de, añára ítara zeén hoó mariró Bormáre, héinla gua tará loiyóre giya asé, bonduk diba icót hoó. Tóile ya tará zintú niki de asé bonduk aner, hítara de fathi ola iín beggúnoré estemal goijjé de, yían fathi olaye noó zane. Muúnti zanibó de. Kiyólla hítararé estemal gorí gorí Bormáre norom goráiye, mojbur goráiye. Ziín kempeni, cempeni, kecempeni asé, iínor mazé taráre de asé, bol di di, bonduk di, bol di, beggín kamel goríyoré, taráre di diyoré Bormár sorkaroré de asé nuksan gorá báiye, Cainar sorkar ódde. Tóile nuksan gorá báiye de cis iínoré hone mojbur gorá báiye de baár mikkáttú azur ói aái zagói. Te intú bagiye mara cúru goillé bicí, ítarattú, Cainattú mara no foré, bagiye mari, ítararé norom gorí fele. Te norom gorí felailé motor, ítarattú ítara hotá fúna foré, hotá héndilla ar yá. Te tolla hoóde ki Cainar sorkare ítararé bálai goijjé bóli táijje, bonduk diyoré ítararé eçé mara bad diyan, banogói Bormáre. Marogói, edokkóno teén gorógói, héen bálai goijjé bóli táijje, nizor kouminor bútore afosor mazé hoijja gola diyé, fathi no accíl de, fathi gorí diyé, endilla tendilla hodún cis gorí diyé, hone Xi Jinping, Cainar. Tóile aziya zettór mazé Min Aung Hlaingor muúnti foijjé, bot gorí aró bodoli giyói. Hóde aññí ainde óiye de, giyói de, ottót óiye de, iínoré bon gorí felaiyum, ane wala ottót mazé sucúle tarálloi salu ar nogoríyum. Tui zodi molloi gom dóile eçé honó fathi tái udda no faribár, automatically taráttu goli zaga foribó. Aññí intu Cainattú saf diyum, toré añáre ar hoggúa simenkeng, uzu gorí di bana. Min Aung Hlaingoré hoódde ar hoggúa uzu gorí di. Aññí untí saf diyum, tui untí saf dibi, duní mikká ficí felaiyum añára, bagi ziín asé iínoré. Thíkanar mazé táito nodiyum. Hone? Hí, Cainar sorkare hoódde. Hoódde tui edinna hoódde átiyar beccós, bonduk beccós taráre, ya zodi hoós de endilla en hoilé, añáráttu hoódde age goijjílam de, zeéngorí kontrol, ya eéngorí gorí nofariyum, ya aró mozbutor sáñte hoódde añáráttu kontrol gorí fora foribó de, héndilla, thaim aiccé. Tóile zaibar cót mazé, zettór mazé thaim furai giyói, Íte Xi Jinping zargói de ottór mazé ódode diyan pelin diyoré nizor eriya decóre zeddúr loffa, héddur foijjonto zagat zaiyoré, peline de asé, ulaic di, peline nize baze zai, héddur foijjonto nizor decór eriyar bútore góliyoré, baze de asé, héddur foijjonto, sikiuriti di, pelin loiyoré, dec guñça bútore di, sikiuriti di, héngoriyóre Xi Jinping ore Cainar mazé fargarai diyé diya. Akéri militeri jet pelin mar há diyóre, militeri fahara diyóre. Tóile ya buzó, parti olaré ítara bálai goijjé buliyóre táijjil, parti ola ókkole táijjile Caina ye añáráre bálai goijjé. Híta ónor baade yó ki goijjé dé, hóde Caina ye añáráre bálai goijjé buli hoi hoiyóre statement ókkol tuler. Lekin eçé de ítar loi hodún agreement gorí giyói, Min Aung Hlaing loi, razanir loi, raijjonir loiyóre, zedún agreement gorí gorí giyói, íinor zoriya boro ekkán ki óiye, parti olalla nuksan óiye. Íte inti faida gorí faille parti thíyaito no dibo, thíyaito dibo tura mura. Íte zodi Min Aung Hlaing ottú bála faida gorí farer dóile aró duwá uggúa simengen zodi eçiyar lát gorer, héçiyar maincé aiyóre ham gorer, ham far beggún gorer dóile, mumikká zaiyóre, íte de asé parti olaré yó ma thíyaito no dibo. Ziyánor zoriya partiye nuksan gorer en hoiyóre tui in tumar, mui in tumarom. Finish. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Talla buddí honikiyottí, honikiye buddír mazé forai no faren hoódde sina buddí, yián sina buddí ya. Taráre tulíyo diye, taráre abar maribó yó. Óbi ítara no maribó, ítara untú ósit aibó, Bormar sorkaror áte ekulti mara faibó de. Endila bura sina buddí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.